Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gurubor báin gom asó buli acá gorí, Allah gom rakók, hefazot rakók, sóhi salamot rakók. Macállah, tabarakallah. Rohingyar nojuwan ókkolor bútore gairot meille de dahá zar. Rohingyar nojuwan ókkolottu ahol meille de dahá zar. Allah ye ki gorér muúmikká bicí mozid goríbolla toufik dan gorouk. Ó mor báin ókkol, kembot asó de nojuwan ókkol. Tuáñra ziyán gairot dahór, Mahamudullah, we want justice buli hoiyóre. Tuáñra kembor mazé zodi ódode héinla saitá buliye, we want justice de asé Abu Ammar hoiyóre de asé ódode tuáñra andolon goríta. Sáfta sáfta, mace mace. Zedún Rohingya asó, añárar azadir kúñça neta wa honókkan hál óito. Añáttu yián hoitó mone hoór, tuáñra yián goró de yián bicí bála óiye. Allah ye tuáñrare goríbolla toufik douk. Zeén niki zalemor muúntu mukabela gorór. Ze zalem ókkole de asé, añárar koumore de asé, Mog Bormar loi mili mili, Rohingyar de asé somazot taiyóre, buijjó? Sólor zakor mazé bak taiyóre, sólor sámme diyóre ziín asé, munafek ókkol, lidar buli hoór, ziín de asé, koumor namor mazé holonki ókkol. Ó Allah, háilla bina mori zaile kiyamotor maçor mazé ki juab diba diya? Rohingyar moloi alem ókkol de ek lombor mazé foila sátor mazé Rohingyar de asé kriminal, óde de asé kriminal de asé alatul Rohingyalla buli bonibo de Rohingyar alem ulema ókkol. Há? Ó kriminal ókkol. Rohingyar ar hotodin kriminal goríba? Há? Moloir nam di, mastoror nam di, muftir nam di, muhaddisor nam di, ar kembot boi boi ar hotodin háiba? Gule male zoggói din hodin goríba ar hodin basiba? Ó Rohingyar nojuwan ókkol, Rohingyar student ókkol, tuáñra óilade Rohingyar mal doulot. Rohingyattu ehón ar kessú nai, izzot aburut bekkín felaiyóre Bangladecór sairó tel farot lagiyói. Héçe hoódde RSO dhahañthi gorí nizargói, uite dhahañthi gorí nizargói, e gurufe dhahañthi gorí nizargói. RSO góliyóre maiyafuaindóre de asé zulum gorér, engor engor. Ó bazi ókkol, báin ókkol, tuáñra lak lak kuthi kuthi manúic ókkol kembor mazé asó de. Keéngorí 500-1000 maincé iín gorí fare? Tuáñrattú ekkána gairot no lage né? Aijja hítare goródde norom faiyé. Fóru ar din toré goríbo, hailla añáre goríbo, ar din uitare goríbo. Tuáñrattú híyan ekká gorí báfa sinta nai. Ó Rohingyar yut ókkol, ziín hoicca fuain asó kembor mazé, bazi ókkol, théngor tolor meçi lobolla báfa sinta goró. Arkanor zominor bútore honnúa asé, báfa sinta gorí hítarar loi mili, hañde hañ milai, ARSA-r fúañti zaiyóre Mog bagiré lorai loraiyóre marogói bazi ókkol. Noóile honódin meçir borat no faiyúm, meçi no faiyúm. Meçi no fonor maáni ki hoó faro né? Boiyar mazé dúl boiyar uri de héndilla añára Rohingya. Yá añára boiyar mazé dúl boiyar uri diya, buijjó né? Héndilla no táiyore, meçi boniyóre de asé Arkanor zominot tái fari de híyanore tuáñra bekkúne ki goró? Kamiyab goríbolla juddo jihad goró. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.